Horas majaha buku nabadia Bibel sian 5 Musa pitu. Ia dung dibuat Jehovah de batam ho masuk tutando si topotomi bahen pertaliamu jaladung torob aka bangso perbegu pinabalina maradopoko i mahalak heti girgazi amori kanan perisi hevid ho jebusi pitu bangso aka na tumorob jala na gumogo sian ho jala ia dung di pasahat Jehovah de batam nasida maradopoko taluhonomu nasida ikon harop onomu nasida dang jadi marpada-pada kotu nasida jala dang jadi asyanmu nasida jala dang jadi ho martodong tu nasida burum dang jadi lehonomu tu anakna jala buruna dang jadi buatomu di anakmu ai marbalik sian audo anakmu elaona asa oluana akadebata siliban jadi marsigor-gor marimas ni Jehovah midahamu jala girahamu agonna ikon songonodo bahenomu tu nasida ikon lohaomu nado akka langgatan nasida jala ikon taporammu nado akka aji-ajian nasida ikon tabaon muna do akka sobaon nasida jala ikon sudah tutungamuna di bagasan api akka gana-ganan nasida ai bangso na badia do anggo ho dia Jehovah de batam nunga ho di pinilit ni Jehovah de batam sian nasa bangso akan na ditanoon kebe bangso hapujungan na dada ala tumor hamusian aka bangso na asing umbahen na dihaholongi Jehovah hamu jala dipilit hamu ay hamudo apala no mesian nasa bangso tung sian holong ni rohani Jehovah do midahamu asa di pahot ibana huhut uari naung pola ni warihon na tu opung muna ubahen ditugihon Jehovah hamu luar marhite siat tangan naguguy jala ditubus ho sian bagas parhatubanan sian si Firaun raja sian Mesir dibaheni tamai kobotom Jehovah do de batam ibana do de bata nasitong jala na bonar na pasitong padan dohot asini rohatu halak akan na makaholongi ibana dohotu akan na mangaraduti tonana pola maribu sudut ibana hu marlulu tuhala akan na makagigihon ibana marsibalitahe buhina sendiri asa ago onna dang mar alang-alang rohana mamaloson jalo-jalo hajahaton ni hala na makagigihon ibana atong raduti hamuma akatona aturad dohot uhum akanahu tonahot tuhosa darion asa ulahonomu akai jadi molotung ditangihon hamu akka uhumon di parangehon jala di ulahon hamu akai jadi pasitongon ni Jehovah de batam matuho dan dohot asini roha naung niwarihon na tu opumu haholongan na maho jala pasu-pason na jala patoropon na ho pasu-pason na huhu parbue ni bortiamu dot parbue ni tanomi anggurmu miakmu jala sinur tupahan na lobum dohot biru-birum ditano naung niwarihon na tu akka opum lehonon na tu ho dapotan pasu-pasu mahulu bisian saluhut aka bangso dang adong di tonga-tongamu nanggo sahalak bawa manang paropuan nasugabi nang di pinahammu jala pa dawon ni Jehovah masian ho nasa parsahiton jala dang luason na mangonay tuho nanggo sada sian sudi bigumasa narahat di Mesir akan na tinadam mangonay do akay ianggo tusudi halak na makagigihon ho ikon suda panganommu sa luhut bangso aka si pasahaton ni Jehovah de batam tuho dang jadi maralang-alang rohami dan nasida jala dang jadi oluamu de batan nasidai ay gabi jorgong do idiho alay tung sura dohonomu
di bagasan roham tumorop do akka bangso perbiguon sian ahu behama pabahen na tungahu pabalihon na sida unang maho tahuton mida na sida ay di paingot-ingot roham matongtong naong binahin ni Jehovah di Batam tu si Firaun dohot tu sudi hala Misir paingot-ingot pangujunan aka nagulon aka naong ni ida ni matam sadiri tole akatada dohot halongangan ro di tangan nagugu jala bodohon na tol-tol pinamasa ni Jehovah de Batam manugihon ho ruar suang songoni bahenon ni Jehovah de Batam tu saluhut bangso akana hinabiaram munuaing tongoson ni Jehovah de Batam huhut aka uhum hamaguan tu tonga-tonga nasida pai marendep di bahen jolma akan tinggal dope jalan na martabuni marado pokko. Unang tunggu doron roham maradopon nasida. Ay Jehovah de Batam do di tonga-tongamu ibana do de bata na tibul jalan na sokkal. Jehovah de Batam huhut mangaredepon nangit-nangit aka bangso parbegu maradupoko dang tarbahe sahali siap na sida bahenom asa unang lamgad da binatang di harangan para sari-sari om iko Jehovah de Batam pasahaton na sida di adopam marhagudurur gudang na sida bahenon na paimasun siap na sida akaraja nasida pe pasahaton na lo tu bagasan tangamu asa siap ponomu guar nasida siap toru ni langit dang adong namanahad dia dopamu nanggo sahalak pai mareddep nasida bahenomu aka aji-ajian ni debata nasida iko sudah tutungomu di bagasan api dang jadi mangapia roham di perak manang disere na lohot disi naing buaton mo diho asa unang tarjorgong ho bahenon ni ay hagigian ni Jehovah de Batam doi. Di baheni dang jadi buanom mu hagigian ni tu bagasan jabum asa unang hona harop po suang songon ugasan nahian. Ekon marbias-bias itu tu roham di ugasan si songoni jala hagigi honommu ay naung hona harom doi. Butima mauliate.